Ka u Grace pa Bawipa thawng in kan i tong ṭhan kan i lawm hringhran. US ah hin a voi thumnak na kan tlawnnak a si i Pathian nih tonnak caan ṭha kan pek caah kan i lawm. Na konglam hi kan theih tak ah ZBC nih CCOC rianṭuannak zongah hrangnamtu an in hman i thlanglei Laitlang ah siseh, Chinlun Mission kong ah siseh, Kawlram i missionary kong zongah tampi nangmah kha hrangnamtu an in hman ti kan theih i harnak phunphun zong na rak tonnak zong um. Pathian nih khuaruahhar in na rianṭuannak ah an hruainak kong te hna zong tette na khanmi kan hmuh tikah kan thazaang kan ngah taktak. Le a tawinak in atu i na ṭuan liomi hi khoika hmun ah dah atu i Pathian rian na ṭuan, cun Pathian rian na ṭuannak hi kum zeizat dah a si cang timi te tawinak tein na konglam na van kan chim kho hnga maw? Bible siang hi 1976 in MIT ah ka rak kai i 79 ah August thla ah ka dih. Cu thawk cun Pathian rian ka ṭuan i atu hi 30 le kum li Pathian rian ka ṭuannak si cang. Hlanlio ZBC, atu ah Chin Baptist Convention, cun Kawlram i zumtu u le nau le vialte nih thla na kan campiak ruangah ningzah mualphonak tong hraw lo tein him le dam tein Pathian rian kan ṭuan khawhnak si. Thla kan campiaktu Chin Baptist Mission Church nan cungah siseh, u le nau vialte cungah lawmnak tampi ka ngei. Atu hi na ṭuannak hi Naypyidaw Kawlram khualipi thar ah si rua te. Atu hi kum thong nih le kum kua April thla ni riat zingka te ah Naypyidaw ka phan i cuka ahcun Reverend Simon Thong Hung te amah senior pastor ṭuannak Lai Baptist Church le ZBC hawkhanak in Home cell kan thawk i thla sarih a si ah local church an kan pek i atu hi kum li le cheu Khrihfabu kan dirnak si cang i Chin Baptist Church Naypyidaw tiah min kan bunh i mah ka cun senior pastor ka ṭuan. Asile Pathian bia lei tete ah kan lung ummi tete in hal ko si law zan zan in a kan cawnpiakmi zong kha mi tampi kan Khrihfabu hna kan kai kho lo ka si a herh ngai. A donghnak i biahalnak tete kan neihmi zong kha an i lawm tuk hringhran i mah he pehtlai tete khan mipi nih an van theih khawh nakhnga biahal ṭhan ka van in duh. Pakhatnak ah hrin ṭhan cangmi zumtu, hrin ṭhannak ngei cangmi zumtu nih Bawipa he kan i pehtlaih i Bawipa duhnak kan hngalh i Bawipa duhnak kan tuah khawhnak ah hin zeidah a herhmi tiah na ruahmi te van kan ruah kho lo ka duh ngai. Mah kha tawi tein point panga ka chim lai. A hmasa bik first step ahcun Pathian nih zeitluk in a kan dawt i vel a kan ngeih timi hi kan theih lawng si loin nifatin kan nunnak kan feel taktak a herh. Cutin a kan dawtnak kan zaangfahnak kan feel taktak ahcun second step ahcun zeidah ra ti a si ahcun amah hi kan ṭihzah kan bochan kan ṭihzah bik a si. Amah kan ṭihzah bik a si ahcun kan upat bik a si. Step pathumnak. Step palinak ahcun kan bochan bik zong a si. A step panganak cu step pali kan tlin cang a si ahcun amah step panganak ahcun amah nawl ngai kan duh bik, amah bia ngai kan duh. Amah bia kan ngaih ruangah harnak kan ton zongah kan i lawmnak a si. Paul nih harnak tampi a tong ko nain Pathian nih a kan pek hnga ding sunparnak he cun tahchun ahcun vawleicung i a rian thiang kan ṭuan ruangah kan tonmi pawl hi cu harnak hme tete hna tiah a ṭial i a lawmnak ah a chimmi bantuk khan kan nunnak ah ai lang ve. Kan i lawm hringhran. Pathian nih Laimi hi a kan dawt hringhran i hi zumtu zong kan tampi cang. Atu a Laimi cu ramdang hmunkip ah kan vak hna i hika zong ah Bawipa nih a kan dawt i thawngṭha chimtu pastor an si ah evangelist an si ah thawngṭha chimtu phunphun nih nan rak kan tlawn tawn. Hi kong he pehtlai hin va hal kan duhmi cu Laimi nih biakinn i pilpit kan hman tikah pastor nih thawngṭha kan chim ah maw Khrihfa upa te nih thawngṭha kan chimnak zong ah siseh evangelist pawl nih thawngṭha an kan chimnak to zong pilpit hman zia hi kan thiam deuh rua lo hlah maw ti ruat. A cheu cu pilpit cung hna zong in zei kan ti lai, mi i soichiatnak le mualphonak hna zong a hmangmi hna kan um pah bantuk hna lo. Hi kong hi pilpit hman dan hi zeitindah na hmuh ning si? Hman kan thiam a ngai hau i kan rel i man kan ruah ta lo. Zei a si zong ah Bible sianginn kai herhnak le the manner of pulpit timi a um i pulpit mennak hi evangelist tampi Pathian bia pulpit cungah chimmi tampi nih. kan tlawnnak um tiah ka zumh. Zeiruangah ti a si ahcun pulpit hi Pathian bia thiang chimnak hmun lawnglawng a si. Pathian bia thiang chimnak lawnglawng si. Kan chan member ah maw asiloah zumtu pakhat khan maw pulpit cung in direct a ṭhatnak lonak a tlamtlin lonak kha a fa sak dingah a lung a fah dingah ṭhuatnak hmun a si lo. Kha bantuk kan ngei a si ahcun um a si ahcun amah personal kha Khrihfa upa hna he maw pastor hna he maw kan va tong lai i care and counseling amah kha kan tuah lai. Amah pakhat lawng mi tampi tawn a duh lomi pa a si ahcun kanmah pakhat te lawng nih dawtnak he zawnruahnak he zaangfahnak he care and counseling tuah ning khi si. Pulpit hi zeitik hmanh ah pastor ṭhuatnak zong si lo, Khrihfa upa ṭhuatnak zong si lo, kan duh lomi mi pakhat khat ṭhuatnak zong si lo. Cun a sual komi a um ko zongah a sual a palnak mualpho in sual thlainak hmun a si lo tikah biatak in Chinmi vialte nih kan i ralrin ahcun pulpit cung in kan chimmi bia hi Pathian nih a sunparnak caah a langhternak caah hmang lai ti hi ka zumhnak a si. Kan i lawm hringhran. Khrihfabu cawlcanghnak he pehtlai hin hei Khrihfabu nih cun planning phunphun kan suai, biakinn sak te hna a hau, mission rianṭuannak caah fund te hna kawl a hauh caah hin fundraising kan tuah tawn hna i hika ramdang ummi zong nih Khrihfabu fundraising he pehtlai hin nanmah zong nih nan tuah ṭheo lai i atu nan biakinn saknak zong ah mu anabia mi tampi nih zeiti hlei tuah awk kan thei lo i lucky draw te hna hmangin fundraising kan tuahmi te hna hi te hi zeitindah ṭha maw nan nih Khrihfabu hna nih nan hmang maw cun zumtu a si cangmi a hrin ṭhan cangmi nih zei kan ti lai lucky ticket kan cawk i awng kan thut mi te hna hi zumtu kan nun he hi a hmaan maw dik maw timi he pehtlai in maw na hmuh ning ban kan ruah law ka duh ngai. Rom panga a hme paruk in pariat tiang kan rel a si ahcun zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah Pathian hmaiah mi sual kan si rih ko lio ah Pathian hmaiah Pathian a ral kan si ko lio ah Pathian nih a fapa neihchun te kanmah khang ding le san ding le kan nunnak hruai ding ah kan pek i kan van a ṭhatnak bik Pathian a kan dawtnak kan zaangfahnak a ngannak bik a si. Cu chim loin zeihmanh lucky draw zeihmanh kan herh ti lo. Lucky draw tiah Khrihfabu ah fundraising kawlnak an hmanmi cu zumnak kekar he aa kalmi si. Zumnak kekar a si lo. Cu ruangah zeidah kan ngei lai ti a si ahcun building offering kan ti lai, building caah a hlu kan kan khawl hna lai. Faith promise kan ti lai, building caah anmah donor a hlu a duhmi nih amah lungthiang tein duhsah tein thlacamnak he a va ruah lai i zumnak biakam in a pek ding kha khakha zumnak kekar he a sengmi a si. Kannih cu hmuhnak in kan kal lo, zumnak in kan kal ruangah lucky draw timi cu zumnak he aa kalmi bang si ruangah a si khawh ahcun Khrihfabu Pathian miding hmu lomi a ṭihzah i a zumtu nih cun lucky draw hi cu Khrihfabu ṭhithruainak ah hman lo ding, fundraising tuahnak zong ah hman lo ding. Cucu a ṭha bikmi si. Zumtu pumpak nih tah ong-bali an thutmi te hna. Zumtu pumpak nih ong-bali timi hi a cozah nih tazungi a tuahmi ong-bali hi a nun chungah veikhat veihnih a va ṭhu ahcun sualnak ti lo. Peter ko hnih a ngan pahnih a leikua nih a chimmi cu minung a nun ah a teitu cu a Pathian a si a ti ruangah phaisa duh ruangah phaisa duhtu ruangah ṭhi a ṭhu lengmang a si ahcun a nun ah uk cang caah a Pathian hmun kha ṭhi ṭhunnak nih a chuh cang caah a sualnak a si cang. Si kan i lawm si. Tangka se duh ruang i ong-bali ṭhut te hna a nungmi Pathian bochan lo bantuk pakhat a si caah ṭha lo si kan i lawm hringhran. Zanzan ah peknak kong pehtlai na kan chimhmi kha a ṭha kan ti tuk i a ngaitu kan i lawm hringhran i tampi Khrihfabu member hna kan zanzan le khan kan chuak kho lo. Cheuhra cheukhat peknak kong le theitlai hmasa peknak kong he pehtlai hin tawi tein te zanzan na kan chimhmi a tawinak deuh tein van kan chim ṭhan la biapitnak tete kha ka van duh ngai. Cheuhra cheukhat cu le thlaithar cu Pathian nih Baibal thiang ah hin keimah chaw, keimah ta, keimah covo a timi si. Cheuhra cheukhat le thlaithar hi cu peknak a si lo. Kanmah nih kan hlumi si lo. Pathian chaw, Pathian ta, Pathian covo kha Nangmah le keimah nih Pathian kan biaknak biakinn thawhlawm inn ah Pathian ah Pathian sinah kan va chiahmi a si. Cu ruangah kanmah peknak a si lo ruangah amah chaw amah ta kan va chiahmi si ruangah Pathian nih cheurah cheu kan le thlai thar i cazin ṭha tein nan tuk lai ti. Cu ruangah Cabawm cungah Pathian chaw Pathian ta cheuhra cheukhat thlaithar tiah kan ṭial lai i khuika innchungkhar i thlaithar dah si, khuika innchungkhar i cheuhra cheukhat dah si ti kan ṭial lai. Amount zeizat zong kan ṭial lai. Cheuhra cheukhat kha treasurer sin a phanmi hmanh kha kan chiahmi cazin kha treasurer sin lawng um lai lo. Kanmah kan inn kip zong ah kan i chiah lai. January thla cheuhra cheukhat Pathian chaw Pathian ta zeizat dah kan chiah cang ti kha kum dih tiang ṭha tein kan i ṭial lai. Nu le va zong kan i theihpi lai. Kan i theihpi lai i treasurer sinah zeitik paoh a check khawh si. Sazin sin lawng nih a check kho lo. Cheuhra cheukhat le thlaithar cu Pathian chaw Pathian ta si ruangah treasurer cazin ah check khawh a si. A dang kan hlumi kha cu sazin sit auditor lawng nih a check te lai. Mah tiang kha a herh ruangah cheuhra cheukhat hi kanmah pengnak le kanmah hlumi a si lo ruangah cheuhra cheukhat le thlaithar cu kan min fal tein kanmah inn ah Pathian nih chaw a chiahmi tiah ṭha tein ṭial ding, cazin thlau lo ding, min lo in tuah lo ding. Kanmah Khrihfabu ahcun min lo in a ṭial duhmi hi pathum an rak um. Cu tikah vo kan tuah i EC in CC in annual meeting BM tiang aa kal i ve nih BM nih ṭial ding bak tiah bia an sai. Bible he a kaimi bak si ruangah min ṭial in kan tuah. Min ṭial lomi cu aho ta na si rei lam ṭhan u ti tiang kan thanmi si. Ah, kan i lawm ngaingai hi kong he pehtlai hin. A si ahcun si cheuhra cheukhat thlaithar Pathian ta a si caah a petu zong nih cazin ṭha te i chiah ding. Chiah ding. Khrihfabu treasurer zong nih record ṭha te i chiah ding. Si. Tinak si a ṭha tuk hringhran. Cheuhra cheukhat phaisa hmannak kong he pehtlai hin seh mi tampi nih cheukhat thawngṭha chimtu nih cun cheuhra cheukhat hi Pathian rianṭuan thlarau tlau tlaihnak bak lawng ah nan hman ding si. Thlarau tlau a tlai lem lomi Khrihfabu hna cun pe hlah u. Evangelist maw missionary maw ca hna hin nan hman deuh ding si ti bantuk te hna zong chimrel a um. A peknak hmun hna kong zong ah mu hi kong he pehtlai hin zeitindah kan pek ning a si a hmun mai biak thawhlawm inn ah pek dih ding ma si ko tin dah si. Ka lawm ngai. Cheuhra cheukhat cu Pathian chaw, Pathian ta, Pathian covo a si ruangah Malakhi chung kan rel zong ah siseh, Deuteronomy chung kan rel zong ah siseh, cheuhra cheukhat kong hi Genesis in Hebrew tiang bak a ummi si. Thlaithar zong Genesis in Hebrew tiang bak a ummi si. Cu ruangah cheuhra cheukhat le thlaithar hi Pathian kan biaknak kan biakinn thawhlawm inn bak ah thawhlawm inn ah rak chuahpi u ti. Cu ruangah Khrihfabu ah phan dih lai. Cu hman cu member kan luhnak kan chat bak ah a phan lai. Lairam ah Kawlram ah kan lai ritannak khua le ram a kan dawtu thla kan campiak pengtu kan Khrihfabu Kawlram ah Lairam ah kuat ding si lo. Zeiruangah ti a si ahcun Lairam i kan Khrihfabu le Kawlram i kan Khrihfabu cu kan Lai ritannak si thla kan campiak zungzal tu a kan bawm pengtu an si ruangah a kan dawtu an si. Kawl holh cun kan Jesuh sin a si. Kan Jesuh sin an dawtnak cham a herh bak. Cucu kanmah cheu cheuhra cheukhat Pathian chaw Pathian ta inn cham khawh si lo. Kanmah khuairan kanmah share a simi cheuhra cheukua chungin kuat khawh chung kan kuat lai. Khakha a kan dawtu kan Khrihfabu dawtnak cham a si ti kha philh lo ding. Cheuhra cheukhat tu cu member kan luhnak kan Khrihfabu kan church treasurer church account ah lut dih lai. Direct kan pastor hmanh nan pastor hmanh nan pe kho lo. Direct evangelist nan thlahmi evangelist hmanh church treasurer sinah cazin account lut church account ah lut ta loin pe khawh si lo. Cu ruangah cheuhra cheukhat hi fel tein member kan luhnak kan church ah kan chiah dih lai. Church bank account ah a lut dih lai. Cu hnu ahcun Khrihfabu biachahnak in hmun li ah kan kalter lai. Pakhatnak first priority Pathian nih a chimmi cu Deuteronomy 14 28 in 29 khan um ko i pakhatnak ah full time hulhat in Pathian rian thiang a ṭuantu kan pastor pawl full time hulhat in Pathian rian a ṭuantu pawl kha first priority ah kan bawm hna lai. Kan pekmi hna kha zaanlak khimlak in nan pek hna lai tiah Baibal Thiang nih a chim. Zeirungah Pathian rian thiang an ṭuan ruangah a rian thiang a ṭuantu kha Pathian nih keimah nih cawm ka duh hna ti. Keimah nih cawm ka duh hna ti. Ceural cheukhat i Pathian rian a ṭuantu hna zaanlak i pek u a timi hi kanmah nih EC le Church Council hna le bia meeting nih bia chahnak nih a dang ah kan hawi kho lo. Pathian a ngeitu nih hi ti hin nan hmang lai kan timi command a si. Request a kan tuah lo. Command a ngeitu Pathian nih hi tin hmang u tiah request a kan tuahmi si. Ka rian a ṭuantu cu keimah bak nih cawng ka duh. Keimah phaisa, keimah chaw, keimah ta, keimah covo in cawm u. Ka duh lo ning in rian a ṭuan bak si ahcun Saul Israel siangpahrang ah tawan tawan a pektu Pathian nih Pathian duh lo ning Saul um tikah rian a phuahtu cu Pathian a si. Cu ruangah pa ṭha zong ṭha tein cheuhra cheukhat chung khim lak in nan zoh nan cawm ko nain Pathian duh lo ning a um a si ahcun Pathian nih action a lak ding ka si. Khrihfa upa zong member zong lungrethei tuk ding a si lo. Pahnihnak mission rianṭuannak caah na hman lai ti. Mission rianṭuan timi cu kan Khrihfabu the church timi kan Khrihfabu nih Pathian rian kan ṭuan khawhnak ding caah Pathian thangṭhatnak ding caah Pathian lianngannak le sunparnak caah thlacamnak caah amah rianṭuannak caah kan herh bikmi essential need kha mission rianṭuannak a si. Cuka cu thlarau a tlaumi tlainak zong a tel, biakinn a nge rih lomi nih biakinn sangnak zong a tel. Cu ruangah cheuhra cheukhat i mission rianṭuannak caah biatak in hman ding. Pathian nih keimah ka thei lomi a ka zum rih lomi kha thawngṭha nan va chimnak ding ahcun keimah chaw keimah ta keimah covo cheuhra cheukhat kha hmang u law va chim ahcun keimah kha rak ka thei lai rak ka zum lai timi zumnak biakam bak in Pathian nih cucu a dirhmun a si ruangah cheuhra cheukhat ka hmang u kan ti. A patu cuka bia ka duhmi cu atu ah Chin Baptist Mission Church nih biakinn an ngei rih lo. Hi essential need a si. Ngeih a herh hrimhrim ruangah Pathian nih thlacamnak thawngin kum sarih chung thla nan camnak chungah 10.2 acres Pathian nih nan Khrihfabu ah lai ah pek cang hna i hika biakinn saknak ah hin cheuhra cheuhra fel tein nan hmang lai. Ṭha tein nan hmang lai. Biakinn nan sak i nan lim khawh hnu ahcun hla cauk te hna herhmi ṭuaṭa te hna le a dang kuata ye cu kha ti te hna kha cu nan hmang ti lai lo. Khakha cu faith promise in nan kawl cang lai. Zumnak biakam in nan kawl cang lai. Khakha cun thlaithar hi Pathian chaw Pathian ta Pathian covo si Pathian rian a ṭuantu hna caah na hmang lai ti. Pathian rian a ṭuantu hna kut ah nan ap lai i Pathian rian a ṭuantu le amah kha a nai bik i a bawmtu hna caah nan hmang lai tiah Pathian bia thiang nih kan chim. A dang a dang ah khi va hman ding si lo. Cun thlaithar cu thlaithar taktak a si lo. Kan thlaithar taktak kan ti tikah thlaithar taktak a si ko nain kanmah Laimi ruahnak cun lo lo tuah man nan si lo i a hnar hringso theitlai kha chim duhnak si lo. Kum khat kum khat ah kan caah kum a dih bak i kan phak hmasa bik cu January si. Cu ruangah January ni thla khat chung kan hmuhmi kha thlaithar a si. Mah kha ve ka tein pek ahcun America ah cun bill hi tam tuk nan ngei ruangah bill pek ding ah a si ko lo caah khan thlaithar timi hi kan Khrihfabu cio ah hin a cheu nih November thla a cheu nih December thla kan tuah zei ruangah January thla income kha dollar 2000 a si ahcun January thla caah thlaithar kan ti 200 dollar 200 na ap lai na chiah lai cun thla fatin zahnih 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 chia cun October thla thla hra tikah cun January thla thlai thla kha lim cang. Khaka cheuhra cheukhat e seng lo cheuhra cheukhat ka dang si. Khakha khatin kha thlaithar ka Pathian kut ah kan ap ding. Cu ruangah nan tho ka ahcun January thla thla ka lak lakha vialte kha a ngam lo zong nan um a si ahcun January thla zarkhat ta tal zarkhat zarkhat ca tal kha thlaithar ah chuahpi ding. Cu hnuah zar hnih, zar thum ca, zar li ca, thla khat ca ti bantuk tal kha zumnak kekar nan hlan ding ah kan duhpi ngai hna. Thlaithar le cheuhra cheukhat hi fiang tein Pathian bia kam ding in a thei zumnak bu tein a chiahmi hna cu hmual an duh ti lo dakaw. Zeitluk in Pathian nih thluachuah kan pek ti an theih tuk. Si lai. A kan i lawm taktak si. Si Khrihfabu ah cheuhra cheukhat kong cu chim a tam ngai i thlaithar kong le bang hi cu kan kan chim an kan chim tuk lo. Le atu na van chim in thlaithar zong cu Pathian ta Pathian chaw Pathian covo bak a si zia kha Bible ah tampi kan hmuh i dingfel te pemi hna caah cun ngol an siang ti lai lo na timi ka hmaan tuk ka zumh tuk ve mi si kan i lawm tuk hringhran. Pakhat thawhlawm phaisa kong he pehtlai in hi thawhlawm phaisa hi tlangpi cun hman hlan ah cun bank ah kan va chiah ko i ti. Bank nih khan cun atu tlawmte khi a va um i ka tu chim awk tlak lo. Mi tampi nih Khrihfa upa lak zong ah siseh law ṭhahnem ngai ṭhahnem an ngeih ve ruang a si ko. Hi thawhlawm phaisa hi bank i kan chiah dah khan atu zong a um lo i chawlehnak bantuk ah maw an bia hi kan cu inn te hna kan caw atu tampi kan pek motor te hna kan cawk zong atu si hihi cozah bank cawi lo Khrihfabu nih coih hna usih law karh tampi hmu usih ti bantukin thawhlawm phaisa maw chira che maw ki chawlehnak ah maw a karh hmuhnak ah tu hi a tha va thiam maw zeitin na hmuh ning si? A tha. Cheuhra cheukhat le thlaithar cu cu bantuk i hawi khawh a si lo. Pathian chaw, Pathian ta, Pathian covo si. Cun pengnak phunphun um i kha pengnak ummi kha cu local chan nan si ve ruangah nanmah bia chahnak in acozah nih motor ka nan co tikah man an halmi hna nain tlawm deuh in bawmnak nan tuah khawh a si ahcun nan Khrihfabu nih ṭha tein bia chahnak ngei hnu lawngah discipline he bylaw he zei he ṭha tein nan tuah ahcun a ṭhami si. Khakha concern i ngenak si. Zumtu the first century i zumtu pawl hna kan zoh a si ahcun sharing offering timi um. Lamkaltu ah khan nan rel a si ahcun tampi a ngeimi nih biakinn ah tampi a rak chuahpi. Tlawm deuh a ngeimi nih tlawm deuh a rak chuahpi. Zeihmanh a ngei lomi nih zeihmanh a rak chuahpi lo. Asinain pum a dih tikah cun zeihmanh a rak chuahpi kho lo i mi a ngei lo ruangah a rak chuahpi kho lomi kha pastor nih cun a ngei ma ngei lo an theih. Khrihfa upu in pa nih an theih. Cu tikah zeihmanh a ngei lo ruangah rak chuahpi ding um lomi kha tam bik an pek i inn ah a ṭin. Tlawmpal a rak chuahpimi kha zato an pek ve. Tampi a rak chuahpimi cu zeihmanh pek lo a kir ko. Cu pa zong a lawm ko. Zeiruangah a ngeimi Pathian thluachuah pekmi kha a ngei lomi sharing a tuah ruangah. Cu ruangah khakha sharing offering an ti. Kha bantuk zong kha nihin zumtu hna kan nunnak ah bata in kan hmanmi si. Sharing offering nan ngei rih rua lo ka ti. Kan nei lo. Mah kha budget het bak in sharing offering kan nan ngei her. Chin Baptist Chan Neipi ro ah sharing offering nih hin tam tuk a kan chan a kan bawm. Cu ruangah a harsa deuhmi paohpaoh cu sharing offering kha a her ning in ting khat si zongah ting nih si zongah a her ning in ting nga si zongah cu ting nga nain tam deuh hmanh kan pek. Sharing offering timi budget he ding a um ko ruangah kha kha chung ta kha kan pek i a ho poah nih lawmhpi dih. A ṭha tuk ṭha tuk cucu nan budget suaimi a dang tein heading dang tein Heading kha sharing offering chung tu kan Khrihfabu cu a harsami bawmchannak ah nan hman. Si. Si kan i lawm ngaingai si cu bantuk te nan tuahmi na kan chimhmi zong kan i cawn i cawn awk tlak tlak tak si kan i lawm hringhran. Biadang deuh van kal ṭhan usih law vei ah si Khrihfabu i thawngṭha kan i chimhnak le hi kan nun zongah mu a cheu nih hallelujah amen ti uar ngaimi zong um a si. A cheu nih uar lem lomi zong a um. Hi kong he pehtlai in hallelujah amen cu Hebrew holh a si ko i canan Lai holh bantuk a si kan Bible zong ah a let lem lo i hallelujah amen a hman ko cun Lai holh zong Bawipa thangṭhat si ko seh ti zong ah a hmannak tampi um i hi kong he pehtlai a hmannak kong he pehtlai hin mi tampi nih hallelujah amen a hmangmi hi a ke a hlimsang deuh le a vei deuh bantuk ma a sual deuh dah mu a uar tukmi zong nih a hleihluat ngai in kan hmanmi te hna zong hi hi zeitin dah hi biakinn chung le zumtu kan nun ah hi holh te hi zeiti kan hman ah dah a ṭhat bik hman ma ma ṭha lo hman lo hei ti bantuk hna na hmuh ning kha van chim kan chim ko la kan i lo. Kan Khrihfabu ahcun Korin kua khat a ngan 14 chungah khan kan zoh ahcun holh lo kong he pehtlai in Paul nih Baibal cauk nih Baibal Thiang nih a kan chimmi cu holh lo cu mah personal le Pathian i pehtlaihnak a si ti. Cu ruangah holh lo hi an letpiaktu a um lo ahcun zapi lakah va hmang hlah ti hi Baibal Thiang nih a kan cawnpiak. I Hallelujah timi hi Khrihfabu a cheu nih hi Washington DC level cu nan theih pah ko lai ka ti. Laitlang le khuate lei ah Hallelujah ti hi a thei lo zong an um kho. Praise the Lord ti zong hi a thei lo an um kho. Cu ruangah khuate lei hna a sullam ṭha ṭhi na thei lomi hna sinah cun Hallelujah timi nakin anmah nih an theihmi Pathian thangṭhat um ko seh ti kan hman kha ṭha ngai. Asinain Washington DC level ahcun Hallelujah timi Praise the Lord timi cu nan theih dih ko a si ahcun hman zong ah zeihmanh pawi lo. A pawimi pakhat cu khi Hallelujah Amen a uar tukmi pawl nih Hallelujah Amen a uar lo a uar tiah au ding a uar tuk lomi an um ti thei thei pah ko na buin khi tlawmpal pulpit chung i maw hmailei ma tlawmpal tlawmpal tete he det pah deuhnak ah kan hman a si ahcun vei Pathian hriamnam a si lo. Kannih nih cun kha hna a uar lomi zong kha toidornak le tangchiahnak he duhsah tein kan chawn kan biak hna i Pathian velngeihnak le zaangfahnak le Hallelujah a sullam a sunlawi ning Amen timi zong a sunlawi ning kha khen counseling sharing kan tuah ahcun kan karlak ah a herh lomi kep a um lai lo. Church member ah pakhat cio karlak ah Khrihfa upa le upa karlak ah pa te le member karlak zongah kanmah Hallelujah Amen kan uar tuk ruangah a uar tuk lomi karlak ah kep a um ding kha cu tuah lo ding. A hleice in ho nih na ṭuanvo ngei Pathian dawtnak zaangfahnak thei cang i Pathian fa a si cangmi nih ṭuanvo kan ngei. Pathian fa a si cangmi nih zei kan ti lai toidor chinchin ding, tangchia chinchin ding, amah an lehkhan kho rih lomi, an cohlan kho rih lomi an cohlan khawh hna ding kha khen counseling in consult bata ngei in kan kan sharing kan nunnak life sharing kan tuah ding kha a herh ngai. Cu ruangah cuka zawn chim ka duhmi a um rihmi cu hika ahcun ka tong rih lo. Lairam lei kan kal tikah cun zeidah kan tong? Hallelujah, amen, ve thum cio au sih. Direct Bible ca rel hlan hlan hau. A chairman nih amah cu a um sa. Cu tikah Hallelujah ve thum kan au hnu ah Hallelujah ve thum a aumi kha Pathian nih thluachuah pek seh tiah au rih. Zenin biathlam tiang kan zoh tikah Hallelujah ve thum aumi kha Pathian nih thluachuah pek lai ti cu Baibal ah a um lo. Baibal ah um lomi a hleifuan in kan tuah si ahcun Baibal hi chap khawh si lo. Duh paoh zong an tuah khawh si lo. Kar hlei lam si te. Kar hlei lam a va si cang. A herh lomi Khrihfabu member karlak ah kiak um dingah a tuahtu kha a hrin ṭhan rih lomi si loin hrin ṭhan ka si cang timi tu nih kan tuah ahcun Pathian nih a kan mawhchiat lai cu tiang ruah ding. Vei thum cu va chim hlah. Kannih kan tawnmi cu vei sarih bak. Hallelujah, amen, vei sarih cio au sih an ti he kan au tiar i Hallelujah vei sarih aumi kha Pathian nih thluachuah pek seh tiah ti tikah Hallelujah vei sarih au a duh lomi au a uar lomi zong a rak um tikah a karlak ah herh lomi Khrihfabu ah keu kan tuah problem kan tuah a cang. Problem a tuahtu si lo ding, problem solve a si tu kan si ding kha hrin ṭhan a simi paohpaoh nih ṭaang nganpi kan ngei ti kha chim ka duhmi si. Ah, kan i lawm tuk hringhran si. Tui tuk ruang ma duh tuk ruang ah kar hlei va lamh kha a ol tuk hi ti i ralrin kan hauh ning zumtu hrin ṭhan cangmi zong nih biachim holh rel tiang ah herh lo chimrel kha a poi tuk tawn si na van kan chim na kan i lawm. Donghnak lei ah Hi thawngṭha kan i chimhnak ah Laimi tampi nih pastor te kan si zongah a thawngṭha chimtu evangelist te kan si zongah hin Laimi nih kan herhbau ngaimi Thiang Thlarau rianṭuannak le hawikomhnak kong he pehtlai in thawngṭha hi kan i chim hi a tlawm deuh ngai in ka thei. Le Pathian bia ah Thlarau hi hawikomhnak nan nei maw? Thiang Thlarau nan i kom maw timi te hna kha tampi kan hmuh tikah Thiang Thlarau i hawikomhnak personal relationship with Holy Spirit with God timi hi zeitindah nangmah nih na hmuh ning si? Ana bia micheu kan pale thawngṭha chimtu hna nih aw thla ka camnak ah thlarau i hawikomhnak kan neihnak ah Pathian nih bia a ka ruah i cuticun ti bantuk te hna chimrel um tikah cheu tampi nih an cohlang kho lo a tlau ti hna i hmuhsual zong kan um. Cun thlarau hawikomhnak timi kam khat lei in kanmah nih Baibal ca kan rel i thla kan va cam vial lawngnak hi maw a si i. i hawikomhnak timi ahcun kam khat le pahnih mu i pehtlaihnak um dawh a si. Thlarau nih zeitindah kan nunnak ah hin kan nunnak chungril ah hin hngalhnak maw a kan pek i bia kan ruah i timi bantuk he pehtlai khan nangmah na personal experience zong in zei cem hi dah thlarau hi hawikomhnak a timi te hi si timi te kha na van kan chimrel kho hnga maw? Si. Zumtu a simi nih cun zumtu lawng si ding si loin zultu kan si a herh. Hi Matthai 28 19 in 20 ah khan thawngṭha vawleicung khuazakip ah va kal hna u law thawngṭha va chim u. Thawngṭha a theitu nih an theih ahcun zumtu an si lai. Zumtu kha Pa Fapa Thiang Thlarau min tipil va pe hna u. Cun kan cawnpiakmi vialte hi va chim hna u law a ka zultu va siter u a kan ti. Cu ruangah zultu lawng kan si lo, zultu kan si i Jesuh Khrih kan hmai ah kal. Kan hmai ah kal, ke, kanmah ke nih kan zul in kan kal. Cu tikah cun u le nau kan si zongah pa fa kan si zongah kan kal ṭi tikah bia kan i ruah he bia ruah lo a ngah lo. Bia ka ri nu ruahnak hi a step in Pakhatnak cu kanmah nih thla kan cam hi kanmah nih kan siaherhmi kan Pa sinah kan chimmi a si. Cu ruangah thlacam lawng ngah lo. Kanmah lawnglawng nih Pathian bia kan ruah i a ngah lo. Baibal thiang kan rel hi Pathian nih a kan chimmi a hrampi, a palh kho lomi Genesis bia thlam tiang Baibal kan rel cuahmahmi hi Pathian nih ni bia kan ruahmi a si. Tahchunhnak ah Obama sinah kanmah nih kan duhmi kan chimmi nain Obama nih bia kan chim he har ngai. Amah nih bia kan ruah he har ngai. Kannih cu kan pal kho kan chimmi le kan halmi kha amah nih a kan chimmi cu a pal kho lo Pathian nih. Cu ruangah Pathian bia kan i ruahnak kanmah nih biatak tein thla kan camnak le Pathian ṭihzah bochan bu tein Pathian duhnak chungin thla kan cam kha Pathian bia kan ruahnak si. Baibal kan rel cu Pathian nih a kan chawnhnak si. Khakha step pakhatnak. Baibal cu kha hmun kip ah i put lo kan i put kho lo. Baibal cu kan lam kan kal zongah hitin kut i tlaih khawh si lo. Asinain Baibal chungah um ciami Baibal chungah um ciami kha Baibal cu kan tlai lo zongah ruah buin thlacam pah buin kan thinlung tein kan ruah kha khakha step pahnihnak a herh ngaimi si. Baibal cauk kan rel lo lio zongah mah kha herh ngai. A step pathumnak cu Baibal ca nih a kan chimmi vialte kha zei kan ti lai kan nunnak ah kan tawnmi caah pakhat point pakhat te pakhat tein kan tawnmi caah Pathian nih zeitindah kan leh ti kha fiang tein theih khawhnak cu Baibal cang nih fiang tein a kan chimh khawhnak kan theih khawhnak zong a um. Baibal ca kan theih khawh lonak Baibal ca kan hmuh lo kan tawn lo ruangah Pathian nih a kan chimhnak zong a um. Zeidah si tiah si ahcun keimah hi Mandalay University in graduate ka si khawh hnu ah kan khua ah Thantlang zongah Serena in ca ka chimh hna i cu lio ahcun ka thinlung te ah chuakmi cu zeidah ka ruah ti a si ahcun Kut caṭial hi Pathian nih a sermi si. Cu ruangah kut caṭial hi Pathian nih a sermi si ruangah hmailei a ra lai mi kong kan theihnak ding caah sermi si hnga lo maw tiah ka ruat. Ka thinlung te ka ruat. Asinain Mandalay ah Rangoon ah Kawlram ah kan zoh tikah kut caṭial a zohmi vialte hi kut ṭial kut ṭial hi a zohmi vialte hi Pathian a thei lomi lawng nih an zoh. Cu ruangah Pathian a thei lomi lawng nih an zoh ruangah kan lung a siang a fiang ti lo. Cu tikah Pathian sinah thla ka cam. Maw Pathian, kut ṭial hi nangmah nih na sermi si, hmailei a ra laimi i hngalh khawhnak ding caah na sermi si maw? A zohtu nih nangmah an zum lotu lawng nih an rel fawn, an zoh fawn, kut ṭial zoh hi. Cu ruangah fiang te rak ka chim tiah thla ka cam. Thla ka cam i Baibal cu ka ka put i ka kal sawhsawh bang ah khan a ngun nu rak kan zoh piak tuah. Deuteronomy 18. Deuteronomy 18 pakua in 13 tiang ah hin Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram nan phak tikah cuka miphun hna nih an tuahmi fihnung cu zul ve awkah nan cawng lai lo. Nannih lakah ahohmanh. Pekchanhnak caah a fapa siseh, a fanu siseh, a khangmi nan um lai lo. Litin thiam, bawngzummi, mang i thiam, ei thiam, caan thiam, khuavang ngei, hnang ngei, thi tlawn thiam, ahohmanh nan um lai lo. Zeicahtiah hi thil a tuahmi hna cu Bawipa caah fihnung an si. Hi fihnung tuahnak ruangah hin Bawipa nan Pathian nih nan hmai in a dawi dih hna lai. Bawipa nan Pathian hmaiah soi awk um lo nan si awk a si. Zeitintiah nan pawnchuah laimi miphun hna nih hin khuavang le litin thiam kha an rak lun hna. Sihmanhsehlaw nannih cu Bawipa nan Pathian nih cu bantuk tuah cu an sian hna lo, a ti. Cu ruangah mah Baibal bia bak hi ka kau bak ah ka kau ka kau cu. Na thinlung ah rak ra. Ah, ka thinlung ah ra i ka kau bak ah mah kha ka kau pei cu. Cu tikah cun Pathian nih fiang tein a phi ka pek tikah ka nunnak ka kong he pehtlai i pakhatnak ka tonmi. Cun witnessing ka tuahnak ka thawngṭha bia chimnak zong ah na hmu cang lai. Cain rungah tindan pek dingah MBC Youth Director pa ṭhithruainak in Reverend Aung Caw Za nih a ka sawm i minung pariat kan kal. Caw nih khan in Sunday tiang tindan kan pek, training kan pek hna tikah keimah caan pakhat hmanh ka thiah lo. Cu ruangah ka hawile pasarih cu a hlu laksawng zong an pek, phaisa laksawng zong an pek, hmuh khawhmi thil le chawva laksawng tampi an pek. Keimah hohmanh petu ka um lo ruangah Rangoon ah vanlawng in China rung kir ding ka kir na um lo. Fa ka ma phaisa ka ngei lo. Ka ngei lo ruangah zan khua dei thla ka cam cang. Thla ka cam tikah cun Pathian nih ka thinlung chung bak ah hin el khawh lo in a ka chawnh. Ka fapa keimah vawlei ah ka rat lio ah pulpit ah a hun ni caan a ka pek. Pulpit ah caan ka ting lo. Horkuang le fingtlang lang ah pe ka kalnak kip ah pe thawngṭha ka chim cu. Atu nangmah a hmasa bik ah ken rung na phan. Khoika dah thawngṭha na chim rih? Keimah ka ke in pe ka rak kal cu kum 30 le kum thum chung. Cu ruangah cain rung na phan, keng rung na phan i thawngṭha na chim rih lo ruangah thawngṭha chim ding caah pulpit cu cain rung mi nei vialte kan on piak ko ka ti cang. Cu tik lawngah Pathian duhnak ka thei. Ka fian. Vawleicung khua zakip ah va kal u law nan phan kip ah thawngṭha va chim law a theimi kha ka zumtu si ter u. Kan cawnpiak mi vialte va chim law ka zultu va si ter u timi kha cu tik lawngah ka fiang i a thaizing ah a seipai Nichuah le Sian Baptist Regional Convention GL le Reverend San Secretary kan Nalung Baptist Church Senior Pastor hna kha ka nawl hna i ka ke in ka kal i thlakhat chung thawngṭha ka chim tikah mi tampi nih thawngṭha an rak zumh. Laksawng phunphun an kan pek. Inn khel bak in 4750 an ka pek i cu tikah cun thlakhat chung thawngṭha ka chim hnuah ka kir cang lai ka ti. Cainum Baptist Church nih thlakhat thawngṭha na chim rih lai tiah ka thlauh na caan ka ngei ti lo tiah vanlawng lei hma ka co i Rangoon vanlawng, Rangoon in Mandalay vanlawng, Mandalay in Kyaukphyu vanlawng, Kyaukphyu in motor ka meng 18 Mindat ah, Mindat ah ka phan i a hana bik Khrihfa an si lonak kan chimmi lakah thawngṭha rak ka chimter u ka ti. An ka pekmi laksawng 4750 ka cuka ah thla ka chung thawngṭha chimnak in caan ka ram hmang i khua khua hnih bak an khua dihlak Khrihfa an rak si. Cu ruangah Pathian nih bia kan ruahnak kan chimnak um. Cu lawng a si lo, tete witnessing ka tuahnak ah khan aa tel cang. Jesuh Khrih amah hrimhrim nih gospel ṭhin thawngṭha bia chim kan kal lio ah khatlei ah pa nih khatlei ah nu nih a karlak ah keimah kan i zan ah nungak pawl nih a hleice an pakhat le pakhat Ka hngilh kar ah an ra tuah tikah khan ka puan lu kaa khuh i a donghnak ah ka it tikah cun kaa hngilh ka ti ah khan thlungkhu lei in ka fapa, ka fapa, tho law, tho law, a leng ah chuak law veranda ah na khuh bil law khua dei tiang thlacam ko ka ti cang cu. A mi nung kawl ah ka hmu lo ka au peng. Midang nih an thei le thei lo ka thei lo. Cu tikah puan ka ai a leng ah ka chuak i ka khuh ka bil i Pathian sinah khua dei tiang thla ka cam. Cucu a si lomi kan ti kho lai lo. Ka nu le ka pa an um lonak a si. Ka nu le ka pa nih cheuhra cheu ka fel te an chiah ko ahcun a fapa ka rawkral lo ding cu Pathian nih ṭauang ka lak tiah ka zumnak a si. Cun Palewa muannu zong kha amah cu thawngṭha bia ka pipa ka chim ruangah si lo vanlawng le hmanh a um lomi bak vanlawng ia ka rong ah ekip ah kan kal i Pathian nih vanlawng a rak thlah i cuka cun kan kal kan kal i kan thil pawngsing a hleimi vialte zong aman an kan la lo a kan la lo dingah thla kan cam i a phia kan pek vanlawng um a um lo tiah caan tarmi kha vanlawng um dingah kan ti i vanlawng rong ah kan kal i vanlawng a ra cu tikah Pathian dawtnak rak thei Palewa kan phan tikah a va um lo karah khual a tlawng a va um lo karah a va khual a tlawng karah problem a tong cu problem a tongmi ruangah zan ah thla cam a innka a khar dih thla cam bak ah Bawi Jesuh Khrih nih a rak leng cu tikah thla cam dih in face to face hmaitawn tein an problem ke Jesuh Khrih a chim Jesuh nih a zapi solve a tuah piak dih a lawm tuk i Jesuh Khrih kha coffee le changreu ka dang lai tiah a tuah piak lio ah Jesuh Khrih kha a hmu ti lo cu bantuk zong tampi keimah hrimhrim ṭawngchi zong ah ka tong ka ngakchia te lio zong ah Jesuh Khrih ka hmu kha bantuk kan thinlung chung zong ah kan chim chim personal zong ah a herh ahcun kan chim khotu Pathian a si Bible he a kai lai kha kan thinlung ah chuakmi le a kan chimmi kha Pathian duhnak he a kai lai cucu a herh bikmi Bible in checking tuah ṭhan dih ding. Kan i lawm tuk hringhran. Si kha bantuk nun thu Bawipa he i hawikomhnak thlarau he bia i ruahnak nun kha biapi hringhran zumtu kan nunnak ah si nang zong Bawipa nih khuaruahhar in an hmannak kha kan in hngalh lomi pimi mu mah te lawng nih kan nun thuk chung i Bawipa nih i komhnak thawngin hi tluk in thawngṭha chimmi hna lak zongah zei ka ti le na nun in siseh na biachim in siseh na thawngṭha nun khawhmi kha nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak a thukmi ruangah a si timi kha kan hmuhmi si kan i lawm hringhran. Ka ka te ka leo ah kan thil a tlaumi kha keimah khual ka tlawn a kal ah kan um thleng vialte a tlau. Grace nu le ka ha le pathum cu a ngakchia tuk i zan ah ning hngilh kar ah a tlau. Khual ka tlawn lio ah a tlau. A tlau ni riat hnu ah ka ra phan. Ni riat chung vialte ka leo ah khua chung Sipai nih an kan kawlpiak an hmu lo. Kalewa Township sipai nih an kan kawlpiak an hmu lo. Cuti an hmu lo tikah cun an hmu lo ni rian hnu ah ka rak phan. Cu tikah kan inn lei ah Grace nu nih kan kan umkheng pakan a ṭhami vialte kha mifir nih kan in hngilh kar ah an fir dih a ti. Cu ruangah kan in hngilh hlan ah thla kan cam. Maw Pathian, kan umkheng pakan a fir dihtu hi aho nih dah a fir nangmah lawng nih na theih. Sapai nih ni rian an kawl i an thei ti lo, an hmu ti lo. Cu ruangah thaizing zingka te ah ka tho lai i kan umkheng pakan a firtu inn ah nangmah nih lam ka hruai tiah thla kan cam. Zan ah ka lengua inn cu inn thong nga inn thong ruk inn thong sarih mi si. Khoika inn ah na ka kal lai ti cu Pathian lawng nih a theih lai. Cu ruangah thaizing zingka khua dei bak ah zal chungah Baibal cauk ka san i ka kal. Ka kal ka kal i ka lewa le ka lemiu mingro a ngan bik lam ning in ka le ka le mio lei ah ka kal. Ka kal i hmun kha ka phak tikah cun ka thinlung chungah a aw ka theih lo nai na aw lei ah khin zoh na aw lei ah khin zoh eh ti peng cu. A aw in ka thei lo. Na aw lei ah ka thinlung ah khin cu tin a ra lai ti zong ka ruahnak ah a um lo mi si. Na aw lei ah khin zoh na aw lei ah khin zoh tiah ka zoh tikah cun kan cozah bel a thar te kan cawkmi a nganpi kha a phu ko cu. Ah kan bel a sim a si lo fiang ding ah thawngṭha bia chim ding bantuk in ka va kal lai ka ti ka Bible cu ka put i ka va kal i Bible cu ka rel. Kan umkheng pakan a si maw ṭha te ka cu a fian cang caah khan ka ngol i police station ah a rang khua chung ka va kal i police station i a ngan bik bohni pa kha ka pa ma ka kan umkheng pakan um tangfa tein rak kan lak piak ko ka ti. Palik nih an va lak dih kan sinah an ṭhan. Cu ruangah Pathian cu in person zong i bia ruah khawh a si, thlarau zong i bia ruah khawh a si, Bible thiang zong i bia ruah khawh a si ti kan chim ka duh. A donghnak lei ah atu Naypyidaw Chin Baptist Church biakinn saknak nan tuahmi kong ah kan i lawm ngai i atu hika na rak kan tlawn zong kha zeipaoh si ah CBC USA ram i ummi Khrihfabu zumtu hna sin tete zong ah hi nan biakinn saknak khan zeidah dih lai nan ti Cun fundraising nan kawlnak kong ah Khrihfabu zong nih zeitindah kan in bawmh khawh hna lai i pumpak tete zong nih zeitindah kan in bawmh khawh lai. Zeitik ah dah lim ding in saduh nan thahmi si timi te kha van kan chim ṭhan law. I lawm tuk. Hmasa bik ahcun Chin Baptist Chan Naypyidaw Khrihfabu kan dir hnu ah khan khawika dah biakinn hmun kan kawl lai kan ti. Naypyidaw map a laifang siseh tiah biachahnak kan ngei. Curuangah Naypyidaw map a laifang vawlei cu acozah nih mi an pek dih cang. Asinain thlacamnak bangin pakhat hnu pakhat kan chok i cuka ahcun a sau pe 60, a kau pe 60 a simi vawlei hmunli kan co i a pe. Cu hmunli cu a pe i cuka ahcun atu hi biakinn pe 50 pe 80 dot thum lift zong a tel lai, elevator zong a tel lai. Cu in kan sakmi si. A theih bal a hmu bal lomi engineer nih an tuak. Rakhine engineer pa nih Buddha bata pa nih a tuak i ting thong thum le zanga dih lai ti. Kan Khrihfa engineer pawl nih an tuak i ting thong thum le zanga dih lai an ti. A kan bak. Cu ruangah hohmanh nih a hman tein an tuak ti kha kan theih. Cu ruangah kan Khrihfabu engineer kha pawl kha nanmah nih kan sakpiak u, phaisa kan ngei lo kan ti. Zeiruangah phaisa kan ngei lo kan ti a si ahcun kan Khrihfabu dirnak hi atu hi kum li le thla sarih si cang. Kum li le thla sarih si cang i kum thum chung vialte kan hmuhmi kha kan Khrihfabu nih by faith, faith promise zong kan tuah, building offering zong kan tuah, phunphun kan tuah i ting thong hnih hlei kan ngah. Ting thong hnih le tlawmpal kan ngah. Cu kan ngahmi cu vawlei kut li cawng phun cawngnak ah dih. Zeirungah a dang kan hal rih lo. Jesuh Khrih nih mi thong nga rawl dang, mi thong li rawl dang tikah nan kut chungah zeidah um ti hal hmasa mi si. Moses khuaruah hman di lu zongah na kut chungah zeidah um ti hal hmasa ruangah a dang ah kan kal rih lai lo, kanmah chung bang member chungah kan i hal la kan ti. Thlacheu la kha phiat, kum kha la kha phiat in a hlumi zawn um. Minung sinak in kan Khrihfabu Chin Baptist Naypyidaw kan member an pek taktak, an hlu taktak. Cutin vawlei cungnak kan phaisa dih cang. Cu tikah inn saknak dingah, biakinn saknak dingah ting thong thum le zanga herh lai an ti tikah hin ZBC ah bawmnak kan hal. ZBC nih recommendation lawng kan nih pe khawh lai an ti, recommendation an pek. Cun kan pa Reverend Stephen Hre Kio, Van Lian pa le Van Lian nu le Chin Baptist Churches USA President Reverend Ngun Hoi tukum kum thar ah khan Kawlram an ra i Rangoon an ra i ka rak tong hna i a ze khom a si ah Chin Baptist Church Naypyidaw ah Chin Baptist Church biakinn um cu he tuk. Cu ruangah direct kanmah nih kan bawmh ding cu har ngaingai hi zat budget cu. Cu ruangah calling letter kan i kuat lai i America Chin Baptist Churches USA Khrihfabu ah thawngṭha na chim hna lai. Thawngṭha na chim khawh hnu ah nan herhnak kan i chim hna lai. Cu tik lawng an ruah thiam lai. Direct cakuat sawhsawh a hlu rak kan kuan ti ahcun a har tuk lai an ti. Anmah thlacam piaknak le bawmnak in ka rai atu hi nanmah hi a donghnak ah kan sawm tu na si. Cu ruangah atu hi Khrihfabu bu 20 le bu li kan kal. Bu 20 le bu li kan kal i Chin Baptist Church USA ah tel rih lomi bu thum kan kal. Cu ka pawl zong nih cu a kan bawm ve. I bawmnak kan pekmi hi kanmah nih in cash kan leh khan lo. Khrihfabu sinah an pek i Khrihfabu nih Western Union in Naypyidaw i kan treasurer sinah direct an hlu i mi nih pan ah chuah khawh a si. Cutin a kuatu hi Khrihfabu bu 12 an um cang. Bu 12 an um cang i ting 300 le ting 20 le ting khat le thong 50 si cang. Cun Khrihfabu bu 11 a kuat rih lomi nan um rih. Zeiruangah ti a si ahcun kum dih le a si ruangah Bawi Khrih min in nan New Year budget bak ah zaangfah tein Bawi Khrih min tam deuh rak kan hlu rak kan hlu hram u. Cun member kip zongah faith promise a si zongah Chin Baptist Church Naypyidaw ah biakinn caah bawmtu u le no hna sinah a hlu zong rak kan hlan rak kan hal piak rih u tiah thawng rak kan than piak u tiah nawl kan duh hna. Pathian tu nih nan kan bawmnak le thla nan kan campiaknak cungah a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. Cu dot thum a si lai i a cung dot ah kan i pum lai. A lai dot a lai a lai dot cu nanmah zong ho paoh Naypyidaw ah kan tlawngtu vialte free in riahnak ding caah a si. Cun a tanglei ahcun dining hall le zungkhan hna kan hman te lai. Ah, kan i lawm tuk. Kawlram khualipi thar bak i biakinn thar nan kan dirhpiakmi cu si Bawipa a ṭha hringhran. Kum vei ah nan lim hrimhrim ko lai. Hika ramleng chuak a bikin US ummi, Australia ummi zumtu unau hna zong nih si khawh chungin pumpak in siseh, Khrihfabu in siseh, kan in zuam cio hna lai i Bawipa nih a kutcak a langhter ko lai. Kan Khrihfabu hna zongah kan rak chim chawn lai i pumpak tete kua duhmi tete zong ka cazin kan leh lai i atu na chim dingah Khrihfabu ah lut ta lai i Khrihfabu tu nih mah sinah transfer te ding siseh siseh maka thlacamnak te he kan tuah khawhnak zawn cio ah kan rak i zuam ve lai. Kan i lawm hringhran. Bawipa tu nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan nupa tein nan kan tlawng kho i kan i lawm tuk hringhran. Caan ṭha kan pek ṭhan lai. Kum dang zong kan tuk. Atu hi Khrihfabu Chin Baptist Church nih Chin Baptist Chin Baptist Mission Church nih laksawng na kan ṭhenmi atu hi 1500 a si. Personal laksawng na kan ṭhenmi hi 1750 a si. A zapi 3250 a si. Na kan dawt taktak. Nan thinlung in na kan dawt. Thlacamnak in na kan dawt. Nge le chia nan nge lomi tiang in do cu na kan hlumi zong kan pemi zong nan um lai ti kan zum. Pa Pathian tu nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh.